Thank kitautolu ko e kakai ʻoku ne tauhia. Ko e ʻaho ni pē, taumaiā ke mou fakaongo ki hono leʻo. Ke tau lotu. Angi mai, angi mai Laumālie. Fakatonu homau loto ʻaki ʻa e mafai mei he ʻAfiona. Ke mau fakaongo ai pē ki ho finangalo ʻi homau meʻa kotoa. Pea ke mau maʻu ai ha loto foʻou ke hoko atu ʻemau tauhi ho siasi mo e kakai. ʻĒmeni. ʻUluaki Kolokola 5, kamata ʻi he 22. 552 ʻi he 552. Kole pē ke mou hiva ʻo mai ki he ngaahi veesi ʻoku kau lava ʻuluaki veesi. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, ʻoku punou atu ki he ʻAfiona. Mau tapu fua ho huafa ʻEiki, Satai, Sihova, ʻEla, ʻEloha. ai ʻa e lotu ʻa e ʻEiki. ʻE ʻOtua Maʻananga, ko homau Tamai Fakahēvani, ʻa e ʻAfiona ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e toko tolu, ka ko e ʻOtua pē taha. Ke ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu, ko e kau angahala ʻoku mau aʻusia. ʻOku ke toka e maʻananga ki he ngaahi lilolilo kotoa pē ʻo homau loto. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taha ʻe fūfūnaki ki ho ʻAfiona. ʻOku mau fakamoʻoni mo vete ki he ʻAfiona ʻa ʻemau ngaahi angahala kotoa pē, ʻa ē ʻoku mau fai ʻi heʻemau loto ki ai, ʻaki ʻemau lea, mo e ngāue, mo e fakakaukau, pea mo e poto tupu mei ha ngaahi taʻetokanga, pe ko haʻamau tapuhū, ʻo maumau ai homau vā mo e ʻAfiona, kae ʻumaʻā homau ngaahi kaungāʻapi. Mau fakatomala mo vete atu e ngaahi angahala, feia ʻe he siasi ki he fonua, pea mo e lotu, mo e kakai. Ka tuʻutuʻuni ʻa e konifelenisi ʻi he taʻu ko eni ʻe 100, ne fakatupu lavea loto, lavea e loto ʻi he ʻaho ni. Ka fetāfehiʻaʻaki ne tupu, fakavahavahaʻa, loto tangia, pea mo ha ʻafungi koeʻuhi ko e mafai mo e pule ke fakaaoao ʻi heʻena nofo ʻa kāinga. ʻEiki, ke fakamolemole ʻa e angahala kotoa pē ʻa e siasi, konifelenisi, kuo fai ki he ʻAfiona. Mau fakatomala fakamātoato ʻi he lahi ʻo ʻemau faikovi, ʻo ʻemau talangataʻa ki ho finangalo. Mau faʻa lau ʻa e lelei ko e kovi, pea lau ʻa e ʻofa ko e tāufiʻi. ʻOku mau faʻa sītuʻa ki hoʻo ngaahi lao māʻoniʻoni, fou ʻi homau ngaahi founga pē ʻomautolu. ʻOfa ʻEiki, fakamolemoleʻi kimautolu. ʻIkai koeʻuhi ko haʻamau taau, ka koeʻuhi ko e opeope ʻa hoʻo ʻaloʻofa. Pea lava ai ke ʻufiʻufi homau ngaahi angakovi kotoa pē. Ke talau mai tuʻunga ʻi he fai manavahō ʻa ho ʻAlo ke pupuʻi ai ʻemau ngaahi angahala kotoa pē. ʻOfa mai Laumālie Māʻoniʻoni, taukapo ho kakai ʻoku lotu mo hū ki he ʻAfiona. Hoko ai e houa ko eni ʻo e fakafetaʻi, ʻo e tuku kolōlia, ʻo e faingamālie ke mau fakalāngilangiʻi ai ho huafa māʻoniʻoni. Mau kole ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui mo Fakalaloa. ʻĒmeni. ha taha ʻe tuʻu, ʻAtonai. Kuo nofoʻaki tali ʻa Sihova ē, naʻe nofoʻaki tali hoku laumālie, ka ʻi heʻene folofola naʻa ku ʻamanaki pē. ʻE ʻIsileli, tuʻu hoʻo ʻamanaki ʻia Sihova, he ʻoku ʻia Sihova ʻa e ʻofa, pea ʻoku ʻi heʻene ʻAfio ʻa e fufū ʻo lahi ʻaʻana. Ko e lēsoni hono ua, ko e folofola malanga ʻo e pongipongi ni. ʻOku toʻo ia mei he ʻuluaki tohi ʻa Samiuela, vahe 20, veesi 1 ki hono 25. ʻUluaki Samiuela, vahe 20, veesi 1 ki he 25. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea hola ʻa Tēvita mei he ʻapi ʻi Lama, ʻo ne aʻu ʻo lea ʻi he ʻao ʻo Sionatane, Ko e hā kuo ke fai? Ko e hā ʻeku kovi? Pea ko e hā ʻeku hia ʻi he ʻao ʻo hoʻo ʻeiki, ke ne tuli ai ki heʻeku moʻui? Pea tali ʻe ia, Mole ke mamaʻo, ʻe ʻikai te ke mate. Vakai, ʻoku ʻikai ke fai ʻe heʻeku tamai ha meʻa lahi pe siʻi ʻo ʻikai fafana kiate au. Pea ko e pehē ke ne fufū ʻa e meʻa ni meiate au, ko e hā? ʻOku ʻikai ke pehē. Ka ka toe fuakava ʻe Tēvita, ʻo ne pehē, ʻOku ʻilo kanokano ʻe hoʻo ʻeiki kuo u ʻofeina ʻi ho ʻao. Pea kuo ne pehē, Ke ʻoua naʻa ʻilo eni ʻe Sionatane, naʻa ne mamahi. Ka ka tangi moʻoni ʻa e ʻEiki, pea tangi moʻoni hoʻo moʻui, ko e laka pē taha ʻoku ʻi ho vahaʻa mo e mate. Pea tali ʻe Sionatane kia Tēvita, Pea ko e hā ʻa e lau ʻo ho loto, kau fai maʻau? Pea pehē ʻe Tēvita kia Sionatane, Ko eni, ko e fakamāhina foʻou ʻapongipongi, pea naʻe totonu ke nofo ʻi he taumafa ʻa e tuʻi. Ka ke tuku muʻa au ke u toi ʻi he vao, ʻo aʻu ki hono ʻaho tolu he efiafi. Kapau ʻe moʻumoʻi tokangaʻi ʻeku mamaʻo ʻe hoʻo ʻeiki, pea ke pehē, Naʻe foaki fakamātoato kiate au ʻe Tēvita ke ne lele ki hono kolo ko Pētelihema, he ʻoku fai ai ʻa e feilaulau fakataʻu ki he fāmili kotoa. Kapau te ne pehē, ʻOku lelei, pea tā kuo tuʻumālie hoʻo tamaioʻeiki ko au. Ka kapau te ne mātuʻaki tukutāmaki, pe ke ʻilo kuo fakapapau ha kovi mei he ʻAfio. Ko ia ke ke fai ʻofa ki hoʻo tamaioʻeiki ko au, he kuo ke fakakau hoʻo tamaioʻeiki mo koe ʻi ha kovinānite ʻa Sihova. Ka ʻo kapau ko e ha kovi ʻiate au, pea ke tāmateʻi au ʻe koe. He ko e maʻa hoʻo ʻave au ki hoʻo ʻeiki. Pea tali ʻe Sionatane, Mole ke mamaʻo haʻo pehē. He ka ne u moʻumoʻi ʻilo kuo tuʻutuʻuni ha kovi mei heʻeku ʻeiki ke hoko kiate koe, ʻikai kuo u fakahā atu? Pea pehē ʻe Tēvita Tēvita kia Sionatane, Ko hai te ne fakahā kiate au, ka ʻiloange ʻe tali fefeka koe ʻe hoʻo ʻeiki? Pea pehē ʻe Sionatane kia Tēvita, Haʻu ke ta ō ki he vao. Pea na hū ki tuʻa kinaua ki he vao. Pea pehē ʻe Sionatane kia Tēvita, Ko Sihova ē, ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli, kapau te u huhu ki he tamai feʻunga mo e feituʻulaʻā ni ʻapongipongi, pe ko e ʻaho ʻe taha, pea tā ʻoku lelei ʻa e meʻa ʻa Tēvita, ʻilo ʻe Sionatane ʻo lahi hake, ka ʻikai leva te u fekau atu ke fanafana kiate koe. Ka lelei ki heʻeku tamai ke fai ha kovi kiate koe, pea te u fanafana atu. Pea te u tuku koe ke ʻalu fiemālie, pea ʻofa ke kau ʻa e ʻEiki mo koe, ʻo hangē ko ʻene kau mo ʻeku tamai. Pea kapau te u moʻui atu, te ke fai kiate au ʻa e ʻofa ʻa Sihova. Pea kapau te u mate, ʻe ʻikai te u tuʻusi hoʻo ʻofa mo ʻeku fale ʻo taʻengata, neongo kuo tuʻusi ʻe Sihova ʻa e ngaahi fili ʻo Tēvita mei he funga ʻo māmani ʻo fakafoʻitangata. Ko ia naʻe fai ʻe Sionatane ha fuakava mo e fale ʻo Tēvita, heʻene pehē, Ke ʻeke ia ʻe Sihova mei he nima ʻo e ngaahi fili ʻo Tēvita. Pea toe fakafuakava ʻe Sionatane ʻa Tēvita ʻi heʻene ʻofa kiate ia, he naʻa ne ʻofa kiate ia ʻo hangē ko ʻene moʻui ʻaʻana. Pea toki pehē ʻe Sionatane kiate ia, Ko e fakamahino foʻou ʻapongipongi, pea ʻe tokangaʻi hoʻo mamaʻo he ava ʻo ho nofoʻanga. Pea kuo ke ʻaho tolu, pea ke ʻalu hifo leva ʻo aʻu ki he potu ko ia naʻa ke toi ai ʻi he ʻaho ʻo e ngāue, pea nofo ofi ki he fakatuʻunga maka ko ē. Pea ko au, te u fanaʻi ha ngahau ʻe tolu ofi ai, ʻo hangē ko haʻaku fana polo. Pea ko eni, te u fekau atu ʻa e tama, ʻo pehē, ʻAlu, kumi ʻa e ngaahi ngahau. Kapau te u mātuʻaki pehē ki he tama, ʻE, ʻoku ke potu mai ko eni ʻa e ngaahi ngahau, toʻo muʻa pea haʻu. He tangi ʻa e moʻui ʻa Sihova ʻoku melino kia koe, pea ʻoku ʻikai ha meʻa. Ka kapau te u lea ki he tamasiʻi ʻo pehē, ʻE, ko e ngaahi ngahau ena ki kō atu, pea ʻalu ā, he kuo fekau ʻa Sihova ke ke ʻalu. Pea ko e meʻa ki heʻeta lea, ʻa au mo koe, vakai, ʻoku ʻi hota vahaʻa ʻa Sihova ʻo taʻengata. Ko ia naʻe toi ʻa Tēvita ʻi he vao, pea ʻi he hoko ʻa e fakamahino foʻou, naʻe nofo ʻa e tuʻi ke fai ʻene taumafa. Naʻe ʻafio ʻa e tuʻi ʻi hono nofoʻanga, ʻo hangē ko ʻene faʻa fai, ʻa e nofoʻa taupotu ki he holisi. Pea taki ʻe Sionatane ʻa e tuʻi, pea nofo ʻa ʻApina ʻi he tafaʻaki ʻo Saula, ka naʻe hala ʻa e tuʻunga ʻo Tēvita. Ngata ai ʻa e lēsoni. 2 Kolinitō vahe 8, veesi 2 ki he 7. Pea ko ia, mau ongoongo atu kāinga, ʻa e kelesi kuo tuku mei he ʻOtua ki he ngaahi siasi ʻi Masitōnia, ʻo pehē, neongo naʻe ʻahiʻahiʻi kimautolu ʻaki ha fuʻu mamahi, ka naʻe opeope ʻemau fiefia. Pea neongo naʻe ʻangoʻango ʻemau masiva, ka naʻe mahaki mei ai ʻa e koloa foaki. ʻIo, ʻoku ou fakamoʻoni, kuo mau fai ʻi he ngataʻanga ʻo ʻenau mafai, ʻio, mahili atu. Pea ko e hangaʻi kinautolu ke nau kole fakamātoato ki heʻemau ʻofa, ʻo tuku ke nau kau ʻi he tokoniʻi ʻo e faʻahinga tapu. Ka ʻumaʻā e tēpū, ʻa ia naʻe ʻikai te mau ʻamanaki, naʻa nau liʻaki kinautolu ki he ʻEiki, pea kimautolu foki, ʻe hā ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Ko ia naʻa mau kole kia Taitusi, ko e meʻa ia ʻaʻana, ke langaʻi ʻo kelesi ʻe kimoutolu. Ko ia ke ne ʻalu atu foki ʻo fakahaohaoa. Kehe pē, hangē ʻoku mou hulu atu ʻi he meʻa kotoa pē, ʻi he tui, ʻi he ʻalunanga, mo e ʻilo loloto, mo e feinga kehekehe, kae ʻumaʻā e ʻofa kiate kimautolu, ke pehē foki ʻoku mou hulu atu ʻi he kelesi ko eni. tau fai e lotu fakafetaʻi, ʻo e senituli ʻo e konifelenisi. Ke tau lotu. ʻOku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ʻi ho finangalo ke mau kau ʻi hono kātoanga ʻo e senituli ʻo e konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻOku mau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e fakafinangaloa homau Tuʻi ko Siaosi Tupou ʻUluaki, pea ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻAfiona, ke ne fakatauʻatāina ʻa Tonga mei he ngaahi tuʻunga muli, pea mo e lotu fakaongo ki muli foki. ʻEiki Siaosi Tupou Ua, pea mo Kuini Sālote Tupou Tolu, ke na fakalelei mo fakafoki ʻa e tauhi lotu ʻi Tonga, ke muʻaki tuʻufua naʻe fai ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki. Kae pehē ko e lotu mo e siasi ko e mokoi pē fale ʻo Tupou, ke monūʻia ai ʻa Tonga pea mo hono kakai. Fakafetaʻi hoʻo tāpuakiʻi ʻa e siasi, pea mo ʻene konisitūtone, mo e konifelenisi, ki he taʻu ko eni, mo e teau mālō. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e kau palesiteni mo e kau faifekau, kae ʻumaʻā e houʻeiki mo e kakai ʻo e siasi. ʻA e konifelenisi kakato mo e konifelenisi faifekau, kuo nau muimui ki he tākitala ʻa e konisitūtone, mo fakaongo ki ho finangalo mo hoʻo folofola. ʻA e kau malanga mo e akonaki mo e lotu fehuʻi kotoa pē, ʻa e malangaʻi hoʻo folofola mo e fai hono sākalamēniti, ʻa e ʻaʻahi kau faingataʻaʻia, mo e fakaului kakai ki ho puleʻanga. Kau puleako mo e kau faiako mo e ngaahi akoʻanga kotoa pē, ʻa e ngaahi vahefonua kotoa pē, ʻi heni pea mo muli. Tuku ā ke fai atu ʻa e fononga mo e ʻamanaki lelei, ki ha toe taʻu ʻe 100, ʻo e kei hoko ʻa e konifelenisi ko e maama mo e tūhulu ki he moʻui ʻa e siasi. ʻOku mau hū atu mo mau fakafetaʻi ʻi he huafa ʻo Sīsū ko homau Fakamoʻui mo e Taukapo. ʻĒmeni. Ko e kiʻi hono ua ʻo e tō folofola malanga ʻo e ʻaho ni, toʻo ia mei he himi 657, ʻi hoʻo meʻa ke tau. Te u lau atu pē ʻa e ʻuluaki veesi, kātaki ʻo kino mai ko ena ʻa e ʻuluaki veesi, veesi. Sihova Sāpaoti, Hau ʻo e ngaahi hau, ko ho taloni ʻoku tuʻu he taukapa. Mau kau mo e ʻāngelo ʻe hiva taʻetukua, ʻo fakamālō atu ki he Tupuʻi ʻOtua. ia te ke fai ʻofa ki hoʻo tamaioʻeiki ko au, he kuo ke fakakau hoʻo tamaioʻeiki ko koe ʻi he kovinānite ʻa Sihova. Kaveinga: Pani ʻa e ʻOtua ʻo fakatauʻatāina. Taha mo e fale ʻo e ʻOtua mo e potu toputapu ni, fai ai ʻetau lotu, fakafeangai ki hotau ʻOtua. Tapu mo e houʻeiki fonua, tapu mo e kau taki lotu, kau taki ʻo e puleʻanga, tapu mo e kau fakaafe fakalāngilangi, ʻe muli, tapu mo e konifelenisi kakato, mo e kāinga kotoa, tau ʻi he fale ʻo e senituli ʻo e lotu. Pea mo kimoutolu ʻoku aʻu atu ki ai ʻa e ouau lotu ʻo e pongipongi ni. ʻAtā fai ha malanga fakafetaʻi, senituli ʻo e konifelenisi, ʻa e 924, 2024. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, tau aʻusia e senituli ʻo e konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina. Makamaile mahuʻinga ia ke toe fai hano vakai mo siofi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau fai. ʻO ʻikai ngata pē fakalūkufua ki he fonua, ka ko e siasi foki he senituli ko eni ʻo e konifelenisi. Ko e veesi folofola, ʻuluaki Samiuela vahe 20 veesi 22. Ko e lea ia ʻa Tēvita kia Sonatane, ʻi ha lea pau ʻiate kinaua, ʻi ha fakamoʻoni ʻi he ʻao ʻo Sihova. Ko e tuʻunga faingataʻa ia kia kinaua, pea fakatuʻutāmaki. Ka ko e kau ʻa Sihova, ʻoku ne fakanaunauʻi ʻa e tokotaha ʻoku ne ui, pea fakatauʻatāina ki he fatongia ke fai. Ko hono faingataʻa, he ko Sonatane, ko e ʻalo ia ʻo e tuʻi ko Saula. Ko e kaumeʻa fafale ʻa Tēvita. Fakatuʻutāmaki, he kuo kumi ʻa Saula kia Tēvita ke tāmateʻi. Ka ko ʻena lea ki he founga ʻe hao ai ʻa Tēvita, mo ʻena fefuakavaʻaki naʻe fai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e ongo tangata, ko e takitau. Naʻe ʻikai vakai ʻa Tēvita kia Sonatane ko e fai ʻofa. Ka ko e mahuʻinga ʻi he malaʻe tau, ʻa e fakamatala moʻoni mo pau. Maʻu. Ko e tokoni ʻoku fiemaʻu. Fakamatala ki ai ʻetau lēsoni ki he fakaʻilonga fanaʻi ngahau naʻe hola ʻe Tēvita ʻo hao. Ko e potu ʻuluaki, ko e ʻeikitau. Naʻe ʻi ai ʻene kau takitau ʻi Vavaʻu. Pea ʻi ai mo ʻene kau takitau ʻi Haʻapai. ʻI he faʻu ʻo e konisitūtone mo e tuʻi fonua, fili ai e Tupou ʻUluaki ʻi heʻene kau fakamaau, mei heʻene kau takitau, he naʻa nau ʻilo e mahuʻinga ʻo e moʻui mo e mate. Ko Siope Soakai, Kōvana, ko Saiasi Veikune, ko e Fakamaau Lahi, ko ʻEliesa Kisikisi, ko e Fakamaau, pea mo Siofilusi Kaianuanu, ko e Fakamaau. Ko e vīsone ʻa Tupou ʻUluaki maʻa Tonga, ko e tauʻatāina ʻa e Tonga kotoa, ke nau taha pē ʻi he lotu mo e fonua. ʻOku mahino mai eni ʻi he moto ʻa e fonua, ʻOtua mo Tonga ko e tofiʻa. Ke ʻatā ʻa Tonga mei he pule fakakolonia ʻo e ʻaho ko ia, pea mo e ʻaho ni pē, kuo pau ke ʻi ai ha konisitūtone fili ha kakai ʻoku nau tauʻatāina ke aleaʻi ʻa e ngaahi lao ke puleʻi ʻaki honau kakai. Naʻe hoko ia hotau ngaahi fonua kaungāʻapi ʻi hono puleʻi ʻa Tahiti mei Pālesi, Falanisē, ko Hauaiʻi mei Uāsingatoni, ʻAmelika, pea mo Fisi mei Lonitoni, Pilitānia. Ko e meimei ko e ngaahi lotu lalahi naʻa nau fakamamafaʻi ʻa e tohi mo e laukonga, koeʻuhi ke lava e kakai ʻo lau e folofola mo talangofua ki ai. ʻI he taimi ʻo Tāufaʻāhau, hili ia hano papitaiso ʻi Haʻapai, naʻe lēkooti he kau misinale naʻa ne tauhi ʻa e kalasi ʻaho, pea ne toki ʻafioʻi e taimi kuo ne feʻunga mo taau ke hoko ko e tangata malanga. Hangē ʻoku ʻau holo atu mo mole hotau ngaahi kupu, neongo ʻoku tau ngali tokolahi feʻunga pē, ka ko e tokolahi ʻoku ʻikai ke nau longomoʻui ʻo kau mai ʻo hangē ko e ngaahi kalasi ako Tohi Tapu. Naʻe mahuʻinga kia Tupou ʻa e lotu, ako, mo e fakalakalaka ʻi he puleʻanga fakatuʻi. Hā ʻi he lēsoni mei he ua ʻo e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, ʻa e kelesi kuo tuku he ʻOtua ki he ngaahi siasi ʻi Masitōnia. Fokotuʻu mai he ngaahi ʻIpiseli ʻa e ʻulungaanga taau mo e tokāteline totonu ʻoku ne ʻomai ʻa e uouangataha ʻi he siasi. ʻOku hā ʻi he mavahe mei he ngaahi siasi ʻi muli ʻa e kāingalotu, koeʻuhi ko e kehekehe ʻo e ngaahi anga mo ʻenau tefitoʻi tui mo e fakakaukau. ʻO hangē ko ia ko e tali ʻo e kau mali tatau ke nau hoko ko e kau faifekau. ʻOku fakamahino mai ʻe he ngaahi meʻa ni ʻa e kei mahuʻinga tatau pē ʻa e ngaahi tefitoʻi tui ʻa e siasi, ʻo hangē ko ia ʻoku talamai he folofola, mo e taimi ko ia naʻe kamata ai e siasi ʻi Tonga ni. ʻI he ako ʻo paʻanga pē he siasi ʻene ngaahi taʻe ako. Neongo ʻoku lahi e fiemaʻu, mahuʻinga ke holoki hifo pē ʻi he meʻa ʻoku tau malava fakapaʻanga. ʻOku mole ʻa e tauʻatāina ke fai ha fili, kapau ʻoku ʻikai ko kita ʻoku te totonu. Pea ʻi he fakalakalaka, ʻoku fai ha fokotuʻutuʻu ki ha konifelenisi mataʻu ʻe tolu. ʻI he taʻu ʻe tolu e tānaki ʻo e misinale. Taʻu ʻe tolu e fili ʻa e palesiteni. Ke maʻu ā ke kei fili e sekelitali, ke te tau liliu ia ʻo ha lakanga tuʻutāpapa. ʻOku ʻikai ngata pē ʻi he toʻo e hokohoko lelei atu e ngāue mei he fatongia ʻo e sekelitali. Ka ʻoku tau toe fakamasivaʻi e ngāue ʻi hono ʻomai e tokotaha ʻoku fuʻu fiemaʻu ia ki he tafaʻaki kehe. Ko ha tokotaha ʻoku ngāue fakasekelitali, ʻoku ʻikai fiemaʻu ia ke faifekau. Kae nofo tāfataha pē ʻi he fakalele mo e puleʻi e ngāue maʻa e palesiteni, teuteuʻi e ʻū pepa ki he ngaahi fakataha, mo e ngāue kehe maʻa e palesiteni. Te ne hoko ko e fehokotakiʻanga mo pau mei he palesiteni ki he palesiteni, ʻo ʻikai fakafalala ʻi he fili ʻo e palesiteni. ʻE ʻatā leva e sekelitali ke nofo taha pē ki heʻene ngāue, ʻo tatau pē mo hono fakaʻataʻatā e palesiteni mei he ngāue fakaetimini, ʻa ia ʻe lava pē ha taha ke fakahoko. Ko e kovinānite ʻa Tupou ʻUluaki, ʻa e tuku e fonua ki langi, ko e falukunga kelekele naʻe toʻo ko e fonua ia. Pea fakamoʻoni, naʻe ngaohi kitautolu mei he kelekele. ʻA ia ko e kakai Tonga, ko e kakai fai kovinānite. Pea ʻoku kei hokohoko mai pē ia ʻi he fānau mo e fānau, talu e tuku fonua ʻi Pouono. Ko e toʻa e ʻofa, ko e fakatautai. Fakatupu foʻou, kae kei taha pē. ʻOku kei tuʻu pē ʻetau ʻamanaki ʻia Sihova. Ko e taʻu eni ʻe 100 ʻo e konifelenisi. Ko e Saame ʻo e ʻaho ni, ko e tangi ki he ʻOtua ʻoku ʻofa, fakamolemole. Pea te ne huhuʻi ʻa ʻIsileli mei he ngaahi kovi kotoa. Saame 130, naʻe hivaʻi ko e ʻanitema ʻi he efiafi naʻe kau atu ai ʻa Sione Uēsilē ki he lotu efiafi he falelotu Sā Paula ʻi Lonitoni. Naʻe fuʻu ongoʻi māfana ʻi he ʻanitema. Pea ko e taha ia ʻo e ngaahi aʻusia naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ke fakaava hono loto ki he kosipeli ʻo e fakamoʻui. Ko e ngaahi ngahau ena kuo tō atu. Ko e fakaʻilonga ke ʻalu ā. Ka ko Sihova ʻoku ʻi he vahaʻa ʻo Sonatane mo Tēvita ʻo taʻengata. Ko e feʻofaʻaki mo e fetauhiʻaki naʻe ʻikai ngata pē ia ʻi he pekia ʻa Sonatane. ʻOku pehē pē ʻa e moʻui ʻa e kovinānite naʻe fai ʻe Tupou. ʻOku ʻikai ngata ia ʻi he pekia, ka ʻoku moʻui hokohoko atu pē he ngaahi toʻutangata ʻo aʻu mai kia kitautolu, ke tau tauʻatāina kae kei taha pē ʻi he lotu mo e fonua. Ke tauhi ki he ʻOtua naʻa ne fakatauʻatāina ʻa Tonga mo fakanaunau ke fai hono finangalo. Ko e kelesi kuo tuku mei he ʻOtua ki he ngaahi siasi Masitōnia, hā mahino mai ʻi he ngaahi lea ʻo e fakamatalaʻi. Neongo naʻe ʻahiʻahiʻi kinautolu ʻi ha fuʻu mamahi, ʻi he fehiʻanekina ʻa e tau fakalotofonua, ka naʻe opeope atu ʻenau fiefia, pea neongo e angoango ʻenau masiva, ka ka mahi hake mei ai ha fuʻu koloa foaki. Ko e langaʻi ia ʻo e kelesi ʻoku hulu atu ʻi he meʻa kotoa pē, ʻi he tui, mo e akonaki, mo e ʻilo loloto, mo e feinga kehekehe, kae ʻumaʻā ʻi he ʻofa. Ke pehē foki hoʻomou hulu atu ʻi he kelesi ko eni. Ko e kakai kuo pani ʻe he ʻOtua, ʻoku ne fakanaunau mo fakatauʻatāina. Ko e fonua kuo fakatauʻatāina mei he angahala, kuo ʻave ʻo ohi ki he fāmili ʻo e ʻOtua ʻi he folofola ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke tupulekina ʻo aʻusia ʻa e māʻoniʻoni mo e puleʻanga ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Lotu hūfia ʻo e fakatapu. Ke tau lotu. ʻOku mau hūfia atu ʻa e Senituli foʻou ʻo e Conference ʻoku mau kamata mai. Fakatauange ke ʻōfua ai pē ʻa e ʻAfiona ki ho siasi, pea ke mau hoko atu ai pē mo ha ngāue foʻou ʻe hūfia ai ʻa e ʻAfiona. ke ke maluʻi ʻa e Siasi Uēsiliana Tangata Tonga mei he ngaahi taʻetokanga kotoa pē ʻoku fakatupu ai ʻa e faingataʻa ki he tui ʻa e kakai ki he ʻAfiona. ʻE ke hoko ʻa e Siasi mo Tonga ko ha monūʻiaʻanga ʻo e kahaʻu. Ke ke fakaʻaufeikaulalo Sihova ʻElioni, ʻo tataki mo tauhi ai pē ʻa e konifelenisi pea mo e Siasi. Pea ke tāpuaki mai ʻa ʻEne ʻAfio, Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono, mo Kuini ʻOnonu, Taloni Nanasipauʻu, mo e Fale ʻa Tupou, mo Haʻa Moheofo. Ke moʻoni tonu ai pē ʻa e pule fakaʻotua mo fakakonisitūtone ki homau fonua. Kae ʻumaʻā ʻene fakatomala ʻa e Siasi ki he kahaʻu ni. Tuku mai ke maʻu hoʻo kelesi ʻi he taimi ni, ʻe mo kelesi ai pē ʻi he ʻofa mo e tauhi ki he finangalo, ʻi he lolotonga ni pea mo e kahaʻu ni. Come, Holy Spirit, reinvigorate, renew, so that we, your people, may bring the good news of Jesus Christ, not only in Tonga, but throughout all the world, living as your saints in a world desperately in need of disciples, bringing peace, reconciliation, renewal, and joy. Come, Holy Spirit, come. Ko e mau hū ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tataki tautolu ʻe he tau lua, kole ki he tau lua, mo e konifelenisi kotoa, ke tau kau fakataha, ke fai e Haleluia. ʻO meʻa ai. Ka kelesi ʻa e